Witam was moi roztomili. Dzisiaj kolejny fajny tekst po śląsku. Autorem jest moja kamratka Marianna. Myślę, że będzie wam się podobać. Wielki fajer i komedia łomyłek, opowiadanie Marianny. Czyto po śląsku Johanka. W dzisiejszych czasach są piękne gospody i na każdym roku kamery, ale pół wieku temu to było całkiem insze czasy. Jak kuzyn się wykształcił na farorza, to unkel wynajęli barak, w którym się miała odbyć całki fajer. Nie było tyle wielkich szynków jak teroski, co by się kupa ludzi drynę zmieściło. Jak się buda stawiało na fajer. Traktorem przywieźli z inkszej wsi ta całą buda w częściach, a chopy poskładali i zrobili z tego piękno chałupka, którą pomieścić poradziła nawet 150 ludzi. Kucharki i bedlinerki trzeba było samemu poszukać, a szolki, talerze i beszteki wypożyczali my z GS-u. No, ale były czasy ciężkie, to też się we wsi szykowało wesele, albo większy fajer, to złocieje grasowali. Unkel nie spał całki tydzień, bo nagle pies zachorował. Musiał ktoś tego psa wystraszyć, bo Borok pora dni nie chciał z budy wyleźć. Wachowanie dobytku i rzeczy na fajer. Onkel do pomocy miał szwigra. Wypili po ćwierćce, a potem wachowali całki czas, co by żaden ich nie łokrot. Jednak 2 dni przed fajerem przyszło 2 karlusów obejrzeć barak. Powiedzieli, że chcą też wynająć na swoje wesele, no i chcieli widzieć, jak to drynę taka chałupka wygląda. Szwiger był bardzo gościnny hop i okropnie gadatliwy. Pokazał karlusom każdy zakamarek, a nawet te szolki i talerze. Jak się okazało, to takie szpicle były, bo auto syrynka ustawili dość daleko od chałupy. Unkel się wystraszył i okropnie znerwował na szwigra. Nafrąkał mu, że nie poradzi jęzora trzymać pierona i wszystko wyłapał bandziorą i wyklapał. Szwiger nie wiedział, co powiedzieć, ale po tym całą noc trzeba było wachować. Na drugi dzień komedia otwarto. No ale to nie koniec komedii, bo na drugi dzień zaś 2 karlusów przylazło na plac. Jeden starszy, szykownie obleczony, a drugi smarkaty. Szwiger, jak ich łoboczył, zawołał w nerwach. A wy pierony, co, zaś leziecie barak oglądać? Wynocha mi z placu, bo ja już żech stela wystał z kisztej budy. Jak się okazało, to był kapelunek z ministrantem. Unkel jak to zobaczył i usłyszał szwigra, to z tego wstydu cudem do lazaretu go nie wywieźli. Przeprosił kapelonka i ministra za tego szwigra, kiedy wymiótł z placu. Tego samego dnia nie dość, że unkel miał pieronowe nerwy z kisztych karlusów, to do ciotki przyszła taka stara baba w mezolonce. Wiecie, to jest taki śląski strój ludowy, ciemno spódnica i z opaska w kwiaty. Tej baby unkel okropnie nie cierpiał, bo dycki klachy roztomite faflała, a potem ciotka klachami się gorszyła i nie poradziła w nocy spać. Ciotka gnał biglowati sztuchy w izbie na wierchu, a ujek pomstował, kiedy ta baba bez pytania na wierch do niej polazła. Godzina nie skorzy, baba po ćmoku zachoczyła i sleciała z 16 schodów. Unkel nie poradził się powstrzymać i złośliwie go do. Ha! Pundbuczek was skoro i strzaskaliście żyć! A baba złożyła ręce i padło. Ja, ale dzięki łopaczności Bożej to szczęśliwie zjechała na moich życi z tych schodów. Podsumowanie dnia. Unkel z tych nerwów jak ujrzał szwigra, to już go nie przezywał i padał. Hopie, leć do pewnicy po ćwiertka, co bych już do tego jutra jakoś dożył.